cha, ch'est dins eune haine. Min père a coupé les poils de sin nez pour faire un capiau à la mode. La mode a passé, ch' capiau est usé, min père a pus d' poils à sin nez. Ch' veineux, ch' penche au moulin, ch'ti qui cuit au four, ch'ti qui minge tout, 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 ch'est bien. Un œillet, deux œillets, une pomme, deux pommes, un nez cancan, une bouche d'argint, un nez d'or et V'là l'histoire de la fleur et ses neuf. Cha sint bon. Commint qu' tu fais tes lindimolles ? Del farine, du chuque, trois œufs, du lait, et pis eune cuillère d'huile, et pis un mollet d' sel. Ch'est de la vraie. Mais j' préférais minger avec de l' cassonade. Ah, ch'est-i min fiu, la fleur n'est point à l' maison. Quelle bonne idée. Ch'est des lindimolles. Des lindimolles toutes caudes. Viens t'achir. Ah, bonjour, ch'est vous ? La fleur n'est point incore rintrée. Bonjour, Madame Sandrine. Bonjour, Madame Sandrine. Commint qu'vous allez ? Ch'est des lindimolles que j' sins. Mais intrez donc, vous prindrez bien eune des lindimolles. Avec plaisir, ch'est fort aimable à vous, Madame Sandrine. Laiche pas y aller, Sandrine, et pis viens avec nous autes. Alors, la fleur, t'es chi ? Au nom del roi, ouvre el porte. Nom des œufs, ch'est cadeureux, qu'est-ce qu'il a incore fait ch' maudit Lafleur ? Invite chés cadeureux à minger des lindimolles. Is sont attentifs. Bonjour, chés cadeureux, Lafleur n'est point à l' maison, mais si os voulez l'atteinde à minger eune lindimolle. Ch'est vrai que cha chint bon. Bon, bah, ch'est bien pour atteinde, ch'est bon. Ch'est bon. Pinchez mes chuques. Madame Sandrine, vos lindimolles, ch'est eune merveille. J'y retire mes cuchures. Tchiote, eune bonne journée, tranquille, tranquille. Point d' cadeureux dessus l' dos, point de bruit ni de tchoblaise, point d'herberie de papa Tutu, point d'herbelose de petit thé, tout tranquille et tout j'avance. Mais i paraît que ch' temps i va s' gadrouiller. Oh, mais quelle surprise de vous vir. Justemint, on disot à Sandrine, bah, d'où qu'ils sont tous. Oh, mais cha sint chés lindimolles. Mi, j' n'in prendrai guère. Lafleur, t'as raté deux occasions. In preume, ed fermer t' bouque. In deuxi, ed minger des lindimolles. Mi, j' sus Sandrine. Mi, j' sus Papa Chouchou. Mi, j' sus Titine. Mi, j' sus Tchocador. Mi, j' sus Lafleur.